Kiram tang pai nipai hiniarni Dwarbagori constituency angkang Thewang PS along BJP amai kipadu ponahud Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Momin kaningje kechokche aphuthak pini Forum for Hills Autonomous State Movement THECPEN FHASM kijapon along APHLC NGO amaipu James Hanse FHASM Kongchunbang Peter Tiso FHASM Sai Hemchunbang Sarsing Hanse Autonomous State Demand Committee Youth Front Maipu Premson B Karbi Students Association TRP Maipu Jameson Timong Atum Chelangsi Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Momin upon amephi kekai Sai Dengpon Bang Swami Piki Kaya Song Tumpen Kaningje Ponatengke Dr. Momin Inut Hexer Race Bangpu Anparta Karbiang Longsi Amahangki Tek Vek Sita Karbia Kapan Lang Plot Mate Lang Ropen Karbiang Long Arat Ajak Ding Kemang Akari Article 244A Mate Hemprek Kang Timapan Kangnek Choya Bangke Ing Tonang Pupusi Ningje Pon Nanga lem itu man hemprek nanga tindang ateng luar pen article 244A an sosisi karbiang long kumangke labang ekdom itu hijim ni pen ini oi pik pensi alang han condemn lo lapen ke karbiang long arat pen cenglok lapen kada bukoyan arata munon tibong lutan doktor Momin leadership to dudu nang nelo alang li tum dak parti lam le pen le polit BJP lam le polit kongres alam le polit SDC alam le polit APHLC ta runi lo thomle dok pusame KSA runi lo thomle dok pusame ini tum ladak majok pen pusame alang than bang kechokche pusi tum ninje dekanji Athema atumi hejong alang li pherang kya thengno lam theke paklang ke article 244A anso sesi Karbiang Long Development Nangkeli Difu Medical College B.Ed College pen danglok anta article 244E along Kavya Sonanta Kilong etloke article 244A Kilong an suse lo last article 244A ke hangke ke papi akam lopu lam parning je ponaputhak ningkang samse chipaklang pon Politics along bangke tum thangda pudunde alang li haida chok rem da chok thangda pudunde ni tumke autonomous state sike hangchot political party gali tapen election long itudundia lam kali seta alang li politician kali da chok kalang da chok seta lang pan lahai thang puduna thai be seta autonomous state along kedang chelemri autonomous state ke hang lo bangke nilidom phandak nang puthap nang ruri tapen ni do phandak nang sorsadori hangri punya panke alang li nang Bondun Bek, Atepima, Karbiang Long, Arat, Karbiang Kayatum, Akemang, Akemata, Penang Bed, Nildo Makate Song Bon Autonomous State, Made Article 244A of our month, 1969, Constitutional and Doctrine Death, Labangso Kache Hang, Nildo Pining Angan Precap Soselo, Nildo Kache Song Kache Hang, Lapela Soka Hong Kache Hang, Karbiang Long Atum, Jedo Aning Ke Hang, Ambang Kaiman, Along si Dr. Momin, Dr. Momin ke nildo manage chilem dun, nildo manage puduntot, labang sodo naman sila bangke na tumahanan ni, ate nang tumapan, ng PLO, autonomous state ng PLO pusipun seta, pinian ni sa isitum, autonomous state aparman, si Kai si, nojay si danitum, article 244A pen kitum sulong nilang, pen sulong nilang, nitum kilong ansabit, 6 kong kilong pen, halan cholan, ladak, medical college punot, agriculture college punot, kapre institution punot, dolong punot, tuwar punot, do ansame, lakanto kami ke, niletum, 6 kong pen abangsi, long cholan, lasi, article 244A ng PLO po bangke, alangli, kipo bangke, chubay, laki ahok kali, dapen alangli pan, nildomdak pini, hempre ke angasong jasemet, APLC ben cenglok, nildomdak Forum for Hills Autonomous State Movement, penalang pan pinremlo, alang pan condemlo, lasona statement ki kechokche, lapen laso statement ke tum dengune, Karbiang rat, dimasa rat, Karbiang ke dimasa ke ditum dengune, lapen eksebune, lapen laso, alang penajok si pinidak, alang lipan sabi, labang somi ke ditum dak a program deng podang koklo, ate alang tum, ditum Karbiang tum, lak amunia tum bandat, lak keping koya Karbiang tum pan, lang plot si, ni tum pan, laso autonomous state hang long le
kechokche punangai pu bangke alang li kechokche nelo alang li kahenu nelo posisi tum pudamlo ate nil tuma ninggang rada ninggang kacipa play ngalong nangge cirabun jiga lisa nil tuma pana bangsi hangri laki natum hang nang ne lapen nazo tu masih nang ne pu bangke netum pini ning tu pinglo sel ning tu posi alang le pani tu kondem si labang so efiji parninga program dan tum nengkolo. Dr. Momin alang li inut anti-tribal lapen karbia khai ahutur pusi FHASM along kachrabdun song ingkoi rai si susiatum jongpon. News report KTV News.